Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa atba'ihi wa mawalah. Amma ba'd. Puji dan syukur kehadirat Allah, yang mana pada malam yang berbahagia ini kita bertemu kembali dalam acara pengajian Tastafi. Terima kasih kepada panitia atas waktu yang telah diberikan. Bab yang pertama di kitab Sirus Salikin membahaskan tentang i'tiqad. Sifat Allah Ta'ala oleh pengarang dibagi kepada empat pembahagian. Yang pertama yang telah kita pelajari adalah sifat salbiyah, yaitu sifat-sifat yang menafikan, mentiadakan sesuatu yang tidak layak pada Allah. Yang kedua, sifat tanzih, artinya sifat yang membersihkan segala sesuatu yang bisa tergambar dalam pikiran kita terhadap Allah, termasuk Allah Ta'ala berjisim dan bertempat di atas Arasy. Dan bahagi yang ketiga yang akan kita pelajari di malam yang berbahagia ini, sifat wujudiyah, dan dinamakan sifat ma'ani, yaitu tujuh sifat. Nan sifat, sifat wujudiyah dalam kitab Arab, kitab-kitab tauhid, kadang dinamakan pula dengan sifat ma'ani. Terdapat tujuh sifat. Yang pertama, hayah, artinya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu hidup selama-lamanya, tiada menerima sekali-kali akan mati. Yang pertama di antara sifat ma'ani, hayah. Kalau diterjemahkan hayah ke dalam bahasa kita sehari-hari, hidup. Tetapi ada bedanya hidup Allah dengan hidup kita. Hidup Allah hidup selama-lamanya, tiada menerima sekali-kali bersifat dengan mati. Kalau kita manusia, orang tua-tua mengatakan harus taudép, wajéb tamaté, di berlainan atau bertolak belakang. Padub derajat nyan? 180. Kalau Allah hidup selama-lamanya, tidak menerima mati. Kalau kita harus hidup, tetapi wajib mati. Dan kedua, kudraah, artinya kuasa yang takluk ia dengan segala yang mungkin. Allah bersifat dengan kudrah. Terjemahan daripada kudrah adalah Allah kuasa. Tempat bekerja kudrah Allah, segala sesuatu yang mungkin. Pada yang mustahil, tidak bekerja kudrah Allah. Sehingga dengan kudrah Allah, tidak bisa Allah menciptakan anak dan syarik perkongsian. Karena bersyarikat pada Allah mustahil, beranak pun pada Allah mustahil. Tidak sangkut paut kudrah ke arah itu. Dan tidak pula ada sangkut paut kudrah kepada yang wajib. Seperti zat Allah itu wajib wujud. Kalau kudrah bekerja lagi pada zat Allah yang sudah wajib wujud, dia akan mematikan Allah. Karena takluk kudrah pada maujud untuk menjadi maujud itu makdum. Kalau takluk kudrah pada yang makdum untuk menjadikan yang makdum itu maujud. Maka meunyoe dalam bahasa Aceh, takluk kudrah kepada yang mungkin mantong. Mungkin nyang gohlom na dipeuna, nyang ka na dipeutan atau dipeuhana. Kepada wajib dan mustahil tidak takluk kudrah. Wa annahu ta'ala hayyun qadirun jabbarun qahirun. Artinya, dan wajib kita iktikadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu yang hidup, yang kuasa, yang gagah, yang perkasa, dan berkuasa. Ini merupakan tambahan di samping Allah hidup, Allah bersifat dengan kudrah, Allah lagi bersifat dengan jabbar dan qahir, gagah dan perkasa. La ya'tarihi ajzun wala qusurun, artinya yang tiada menerima dan tiada mendatang akan dia lemah dan tiada singkat, yaitu lawan kudrah. Di samping Allah bersifat dengan kudrah, wajib kita iktikadkan Allah tidak datang kepada Allah lemah. Keu lagée geutanyoe, uroe nyoe teuga singoh ka leumah. Yôh muda teuga, tuha ka leumoh, ka payah pakai tungkat, ka payah pakai ureuëng mat watée tajak. Lheueh nyan, Allah Ta'ala dalam bersifat dengan kudrah, segala yang mungkin Dia kuasai, hana singkat. Meunyoe geutanyoe na kudrah bak geutanyoe, tapi kon seluruh yang mungkin dapat geutanyoe kuasai dengan kudrah geutanyoe. Na cit nyang han sanggup. Meunyoe Allah hana nyang hana sanggup dengan kudrah Geuh nyan, asai ateueh nama nyang mungkin, nyang gohlom na sanggup geupeuna dan nyang ka na sanggup geupeuhana. Wala ta'khudzuhu sinatun wala naum, wala yu'ariduhu fana'un wala mautun. Artinya, dan tiada mengambil akan Dia oleh mengantuk. Allah Ta'ala hana, bahasa Aceh, mengantuk, seuliyô. Teungoh taduek ka mayun meunan. Teungoh nyang paleng mangat éh watée khutubah dan watée beuet. Kamoe dayah nyan biasa tinggai sidroe teungku nyoe ka jula malam. Kheun laju kitab sidroe inan laén ka habéh teungeut. Dan tiada tidur, yakni Maha Suci Allah daripada mengantuk dan Maha Suci daripada tidur. Ban dua boh sifeuet nyan hana pada Allah, mengantuk dan tidur. Dan tiada mendatang akan Dia binasa, dan tiada mati, yaitu lawan hayat. Allah kekal hidup selama-lamanya, tidak pernah binasa dan mati. Wa annahu dzul mulki wal malakut wal izzati wal jabarut. Artinya, wajib kita iktikadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu yang mempunyai alam mulki, yaitu al-ajsam, dan di mana dinamakan alam asy-syahadah dan dinamakan alam al-khalqi pula, yaitu yang didapat oleh panca indera yang lima, seperti aras dan kursi dan langit dan bumi dan segala batu dan kayu dan air dan angin dan api dan jin dan manusia dan segala hayawan Dan sekalian itu baharu yang dijadikan akan dia itu oleh Allah Ta'ala daripada tiada kepada ada. Allah bersifat dengan Zul Mulki wal Malakut. Allah memiliki alam yang nyata, alam yang dapat kita pandang dengan mata, kita raba dengan tangan, didengar oleh telinga dan dirasai oleh lidah. Yang semuanya baharu, pada mula-mulanya tiada, kemudian dijadikan oleh Allah baru ada. Dan sekaliannya itu yaitu dalil yang menunjukkan ia atas wujud Allah. Dengan adanya alam mulki ataupun alam syahadah ataupun alam khalqi yang didapati dengan panca indera yang lima, itu menjadi dalil bahwa Allah itu ada. Dan segala sifatnya bukan hanya sekedar ada Allah, tetapi menjadi dalil Allah bersifat dengan seluruh sifat-sifat yang wajib kita iktikadkan, dan lagi ia mempunyai alam malakut. Di samping Allah mempunyai alam malakut, alam mulki, Allah mempunyai lagi alam malakut, yaitu alam ghaib, dan dinamakan alamul amri, dan dinamakan pula alam al-arwah, dan namakan alam malaikat. Jadi, di samping alam mulki yang didapati dengan panca indera yang lima, ada lagi alam malakut milik Allah, yang namanya pun ada alam ghaib, ada alam amri, ada alam arwah, ada alam malaikat, yaitu yang tiada dapat oleh panca indera yang lima. Takalon han deuh nyan, tadeungoe pih hana umpat. Na, na, tapi han jiteumeung lé panca indera yang lima. Tetapi didapat akan dia dengan mata hati. Mata hati yang hana teutôp dengan dosa. Karena kita mula-mula lahir ke dunia, hati dalam keadaan bersih. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Suci di saat kita lahir. Yang salah adalah ibu bapa kita dalam mendidik kita. Fa abawahu yuhawwidani au yunassirani au yumajjisani. Ibu bapalah yang menjadi anak tersebut Yahudi atau Nasrani atau Majusi dengan salah didik. Lama-kelamaan hati yang bersih menjadi kotor, ternoda dengan dosa, hitam, berkarat. Dalam Al-Quran Allah mengatakan, "Kalla bal rana ala qulubihim." Kon salah po nyoe, kon salah po jih, pakon ureuëng ka lagée nyan batat meugeuratan dalam até. Itu penjelasan Al-Quran. Jadi saat geuratan nyan ka gleh, karat nyan bersih, baru mata até nyan trang, deuh takalon alam malakut bunoe. Meunyoe ngon mata ulée han deuh, soe na takalon malaikat. Meunyoe na jin, malaikat han deuh bak geutanyoe. Sedangkan Nabi sendiri, Jibrail yang membawa wahyu hantom geupeuleumah rupa yang asli. Biasa geupeurupa droe dengan salah seorang saudagar Arab yang tari that rupa, Dihyah Al-Kalbi nan. Nabi meuheuet that geuneuk kalon rupa asli malaikat Jibril. Geupeuleumah sigoe deuh blaih mata uroe teubiet. Pusat nyang na deuh, gaki hana upat, badan hana upat, ulée hana upat. Nyan kheueh bée raya malaikat Jibril rupa nyang asli. Ufuk, di ufuk timur geupeudeuh pusat nyang na deuh. Sigoe teuk di saat turun ayat yang pertama di Gua Hira, nyang keujeuet Nabi geumeutar, geuwoe bak Khadijah, geuyue peuseuleumbot droe, "Zammiluni, zammiluni," karena terkejut dengan rupa yang asli daripada malaikat Jibril. Han deuh ngon mata ulèe, hana peue tajak meulumpoe pajan deuh malaikat, pajan deuh aras, pajan deuh kursi. Kon kursi lôn duek nyoe, nyoe deuh alam. Na alam di ateueh langèt nyang keutujoh, na alam lagèe beuntuk kursi, na gaki-gaki, hinan peunoh deungon malaikat. Na alam lom aras, hinan peunoh deungon malaikat, kon teumpat beuseumayamnya Allah. Meunyoe Salafi Wahabi, aras nyan teumpat santai Allah Taala. Mungkin coffee morning. Hana, ya. Jadi, alam malakut na, tapi tidak bisa diperdapat dengan panca indera yang lima. Tetapi didapat akan dia dengan mata hati jua. Dan sekalian itu baharu nyan dub rayeuk aras dan kursi dan para malaikat kon na keudroe, awai hana dudoe barô geupeuna lé Allah. Jadi, kalau terdapat kata-kata baharu di dalam istilah kitab tauhid, itu artinya awal tidak ada, kemudian baru ada dengan dijadikan oleh Allah. Yang dijadikan akan dia oleh Allah Taala daripada adam kepada wujud, dan sekalian itu dalil yang menunjukkan akan wujud zat Allah dan sekalian sifatnya. Alam malakut pun sama dengan alam mulki, di samping Allah menjadikan kedua-duanya, alam mulki dan malakut, pula menjadi dalil kepada adanya Allah dan adanya sifat-sifat Allah. Dan lagi, Allah Taala itu mempunyai segala sifat kemuliaan dan kesempurnaan yang tiada diperhinggakan, dan yang mempunyai alam jabarut, yakni alam asma dan sifat, yakni jabarut itu nama bagi asma Allah, dan segala sifatnya yang kadim menunjukkan akan zat Allah Taala yang tinggi dan yang maha mulia. Nyang kana dua boh unoe, alam mulki dan alam malakut. Allah Taala na lom sifeut keumuliaan dan keuseumpurnaan, kon hanya seukeudar hayah dan kudrah, na lom sifeut-sifeut keuseumpurnaan nyang hana teuhingga. Dan Allah na lom geumiliki alam jabarut. Nyang geumaksud deungon alam jabarut, yaitu alam asma dan sifat. Yakni, jabarut itu nama bagi asma Allah. Jabarut nan sifeut-sifeut, nan bagi nama-nama Allah nyang 99, geunab 100 deungon Allah. Dan segala sifatnya yang kadim, sifeut-sifeut Allah, asma Allah yang kadim menunjukkan akan zat Allah. Dengan adanya nama, teuntée na musamma. Merek toko kana, hanjeuet hana toko, keucuali ka itôb, nyang toko na cit. Ka hana ureuëng pungo jak boh nan toko, seudangkan toko hana. Toko hana sapeue na geuh nyan, geujak u blang, tapi na toko Abad Jaya nan toko nyan. Nyan hana beutôi. Jinoe dengan adanya nama ditunjuki kepada adanya musamma. Allah mempunyai nama, berarti ada zat yang dinamai dengan nama-nama tersebut. Karena nama Allah 100 mandum, 99, hana si Allah. Tamah Allah geunab 100 nyang geutanyoe baca bak Dalail. Luhur Rahmanu Jalla Jalla. Nyang pih lôn gura, keupeue Luhur Rahmanu takheun. Dak meudeh Ar-Rahmanu Jalla Jalaluh. Cit neukalon siat. Nyoe kon Luhur Rahmanu Jalla Jalla, Luhur Rahimu Jalla Jalla. Ka tasambong mata likot ukeue. Padahai nyang geutuléh Ar-Rahmanu jalla jalaluh, Ar-Rahimu jalla jalaluh. Nyan cit kalon bupah meunyoe nyoe neubah tadi. Bék lé luhur Rahmanu. Tacok bak ujong jih tasambong ngon Ar-Rahman. Jalla jalaluh. Jalla jalla di tanyoe takheun kan. Luhur Rahmanu jalla jalla. Padahai kan jalla jalaluh. Saboh kalimat nyan. Jalla saboh kalimat, jalla jalaluhu saboh kalimat tu. Jalla jalla. Jalla ka hanjeuet lôn lé. Jalla jalalun. Hu laén lom. Berarti jalla jalaluh hinan lhée boh kalimat. Jalla saboh kalimat, fi'il madhi, jalalun masdar, hu dhamir. Meunyoe bak lôn salah nyang luhur Rahmanu jalla jalla, nyang beutôi Ar-Rahmanu jalla jalaluh. Sangat, sangat tinggi kebesarannya, nyan makna jalla jalaluh, sangat tinggi kebesarannya. Oh, kada deungoe gurée keu nyan meuka. Keu lagée nyan tanyoe brat that takzim kan? Keu gurée hanjeuet teuthok gurée sagai. Meunyoe bak salah pun na teuma. Bék tathok, tacutiek mantong bacut kan jeuet. Nyan kalon lom nyoe, nyang beutôi tabalek. Tapi dalam rekaman Dalail di Mudi tetap lagée nyan cit. Watée nyan lôn hana teuingat lôn. Karena lôn pih beudoe lôn Dalail bacut nah. Woi kheun awak nyoe ka geukheun aji nan. Sabab di Mudi nyan punya kabilah masing-masing. Saboh-saboh kabupaten jameun saboh kabilah jinoe karena ka ramé ka le-le. Lahus sultanu wal qahru wal khalqu wal amru was samawatu matwiyatun biyaminih wal khalaiqu maqhuruna fi qabdhatih. Artinya adalah bagi Allah Ta'ala itu kerajaan yang maha besar dan yang amat gagah, dan yang menjadikan segala makhluk, dan yang mempunyai perintah, dan yang menjadikan tujuh petala langit, dan langit itu pada hari kiamat dilipat dengan kudrah-Nya, dan segala makhluk itu yang tergagah di dalam perintah-Nya. Allah bersifat lom mempunyai sultan, na keurajeuen geuh, kerajaan, na nanggroe nyang geupimpin, kemudian amat gagah. Nyan ubena makhluk ciptaan daripada Allah dan ubena perintah yang harus dipatuhi adalah perintah Allah. Allah menciptakan tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Nyan langit yang begitu gagah, begitu hebat takalon jinoe, tapi uroe kiamat dengan kudrah Allah langit nyan geugulong mandum. Dan segala makhluk itu yang tergagah adalah dalam perintah Allah. Wa annahul munfarid bil khalqi wal ikhtira' al mutawahhid bil ijad wal ibda'. Artinya, dan wajib kita iktikadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu bersendiri menjadikan akan segala makhluk dengan tiada yang menyengutui akan dia, sekutu. Allah Ta'ala diciptakan segala makhluk hana ramé-ramé geuh. Meunyoe geutanyoe, ceumeulo mantong jameun han sidroe, alah jinoe ka na meusén peurontok. Payah kalon ngon tagun beulukat kuah tahé tuhé meusaboh galéng, baru hase. Allah Ta'ala hana. Seluruh makhluk geuciptakan lé Allah sidroe. Itanyoe kan, taneuk peugét saboh bangunan nyang phon keureuja lé awak peugét blueprint, peugét sketch gamba. Lheueh nyan jak mita tukang, tukang nyan na bos. Jameun peue kheun nyang keupala tukang? Nyang nyan baru keureuja ramé-ramé. Allah Ta'ala hana lagée nyan. Dan Allah Ta'ala hana sekutu, sekutu syarikat nyang saban, hana berkongsi. Dan tiada yang menolongi akan dia. Bak peugét alam nyoe sidroe dan bersendiri dengan ikhtira', yakni menjadikan Allah Ta'ala itu akan sesuatu dengan tiada didahului oleh wujud. Allah Taala mencipta, geutanyoe menciplak, ya kan? Geutanyoe peubuet beurangkapeue taeu ata gob ilée, peugöt rumoh jak wét ilée, tupo rumoh nyang meukeunong. Peue atra PP, rumoh PP, Pantai Pirak, po rumoh nyang meukeunong. Allah Taala hana. Allah bukan menciplak, tetapi Allah mengibda dan ikhtira, menciptakan. Allah mencipta sendiri, mengerjakan pun atra nyang ka geucipta bunoe sendiri. Dan lagi Allah Taala yang esa dengan ijad. Artinya Allah menjadikan sesuatu tidak berkongsi, dan makna ijad itu yaitu mengeluarkan Allah akan alam ini daripada adam kepada wujud. Watée meurumpok kata-kata ijad dalam istilah tauhid, atra nyang phon hana, dudoe geupeuna. Dan makna ibda itu yaitu menjadikan Allah Taala akan alam ini dengan tiada terdahulu misalnya. Makna ibda sang cocok terjemah dengan cipta. Tapi kon cipta karya. Nyoe cit, cipta karya. Kerja Allah itu dicipta sendiri, bukan ditiru kerjaan orang lain. Dan hasil makna semuanya itu pada hakikatnya satu jua, yaitu Allah Taala menjadikan akan segala alam ini daripada adam kepada wujud dan daripada tiada kepada ada, dan sekaliannya itu baharu yang menunjukkan akan wujud Allah Taala dan kudrahnya dan iradahnya dan segala sifat kesempurnaannya. Tadi ka panyang that mungkin karena meu-10 boh baréh geucok keusimpulan. Bék meuwot-wot geucok keusimpulan, Allah Taala nyang peujeuet alam. Phon hana, dudoe ka na. Dan ata nyang hana ilée dudoe barô na dikatakan baharu. Segala yang baharu dapat menjadi dalil atau menunjuki kepada adanya Allah. Dan Allah itu bersifat dengan kudrah, iradah, dan segala sifat kesempurnaan. Khalaqal khalqa wa a'malahum wa qaddara arzaqahum wa ajalahum. Artinya, menjadikan Allah Taala itu akan segala makhluk dan segala perbuatan mereka itu, dan mengira-ngirakan rezeki mereka itu dan segala ajal mereka itu, seperti firman-Nya, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Artinya, bermula Allah Taala itu menjadikan akan segala zat kamu dan menjadikan Ia akan segala perbuatan kamu. Nyoe hinoe le nyang wot-wot surah. Karena dalam ayat bunoe, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menjadikan kamu. Nyan meunyoe cara tabeuet di dayah, "Wa ma ta'malun", wa huruf ataf. Ma geuataf bak kum, keu teukeudi wa khalaqa. "Wallahu khalaqakum wa khalaqa ma ta'malun." Allah menjadikan akan kamu dan menjadikan barang yang kamu perbuat. Nyoe contoh lôn, nyang peujeuet Allah lôn. Buet lôn uroe nyoe lôn beuet pena. Allah cit nyang peugét beuet bak lôn. Meunyoe hana geupeugét bak ôt, hana geupeugét beuet bak lôn, meumeunoe teuk. Hana meunoe, meunoe lagak. Kon beuet-beuet buet Allah. Nyang ka hana sagai lôn, hana meutem. Dan hana pat geuseksa lôn eunteuk meunyoe salah, dan hana pat geubri pahala meunyoe beutôi. Deungoe sigoe teuk nyoe hana ulang lé eunteuk. Allah menjadikan lôn. Meunyoe lôn, meunyoe kum roh droe-droe mandum, bék lôn meunan geutanyoe. Allah geujadikan geutanyoe. Dan geujadikan perbuatan geutanyoe, peue nyang tapeubuet na Roh Allah bak peujeuet buet nyan. Kon bak peubuet. Meunyoe meubeuet pena nyoe, nyan payah neukheun buet lôn, hanjeuet neukheun buet Allah. Karena memang hana Roh Allah bak beuet. Roh Allah bak peugét beuet. Halôh that beda. Nyoe kheueh dalam ilmu tauhid geukheun ikhtiar wal iktisab. Ikhtiar dan berusaha nyan hana Roh Allah. Dikheun lé ureuëng, pakriban hana Roh Allah, berarti ka buet geutanyoe. Nyoe kheueh. Soe peugah kon buet geutanyoe, nyoe soe kheun buet Allah. Na ureuëng jeuet kheun buet Allah. Ya, ka buet pena. Buet lôn, hanjeuet buet Allah. Tapi na Roh Allah bak peugét beuet bak lôn. Sidroe neuh geupeugét khém, nyan hana khém. Tapi watée neukhém kon Allah. Nyoe kheueh inoe salah. Mungken na neudeungoe-deungoe ureuëng dakwah geupeugah lidah gobnyan lidah Allah. Dan iéleumé nyang gobnyan sampaikan hanjeuet ipeubuet meukon ahli bait. Dan dalam kalangan ahli bait gobnyan nyang na peubuet. Ulôn dari awai ka lheueh lôn jok saboh garéh, meunyoe trok ureuëng jak peurunoe geutanyoe nyang meunyimpang daripada peue nyang geugaréh geukeubah lé ulama panutan awai, nyan bék neuuet bagah-bagah nyoe. Na dalam hadis, apabila sidroe-droe hamba geupeutoe droe keupada Allah deungon ibadat sunat, adalah lôn kheun Allah tangannya, adalah lôn kakinya. Nyan peue makna? Kon geuduek Allah bak jaroe geutanyoe, geuduek Allah bak gaki geutanyoe. Geutanyoe geuatoe lé Allah, jaroe, mata, gaki han lé roh bak buet maksiat. Karena geukawal oleh Allah roh pada buet taat. Tulisan sama, tapi pengertiannya tidak sama. Kuntu sam'uhul ladzi sami'a bihi. Kuntu basaruhul ladzi yubsiru bihi. Kan sareh that. Na lah lôn pendengarannya, yang mendengar ia dengannya pendengaran. Na lah lôn pulom penglihatannya, yang melihat ia. Kan jeulaih that Allah duek bak mata teuh, Allah duek bak jaroe. Jeuet teuma meunan. Cukup le Allah teuh. Miliaran Allah. Meu'èt lhèe boh mantong ka karu. Ya? Awak Kristen kan lhèe boh. Papa, mama, anak. Papa. Nyan kheueh berani-beraninya ureuëng jinoe geupahami hadis ataupun ayat yang hinan perlu kepada takwil, perlu kepada memberi makna yang lain, sehingga salah. Ka geupeugah gobnyan, lidah gobnyan adalah lidah Allah. Meunyoe lidah Allah, berarti apa yang dia sampaikan itu harus benar adanya. Karena dia memakai lidah Allah. Ternyata yang dia sampaikan itu tidak benar. Sahabat ada yang munafik. Yang mengajar ilmu yang dia bawa adalah ahli bait. Ilôn ka hék lôn beuet hana meurumpok. Musti tabeuet bak Habib dan Said. Nyoe lôn lakée meu'ah, kadang na di kalangan droeneuh Habib dan Said. Bahkan kebanyakan dayah di Aceh kon Habib dan Said pimpin. Bék tabeuet lé teuma. Tatôb dayah. Lén paléng rayeuk di Aceh kan Abu Krueng Kuale dan Abuya Muda Wali sang. Kon Habib pih ureuëng nyan. Oleh nyan nyang di barôh nyan jinoe murid dan cucoe ureuëng nyan teumasok lôn. Cucoe Abuya Muda Wali. Tatôb dayah, ilôn kon Habib. Nek lôn dari Meureudu, Meureudu nyan dari Pane lom hom. Ureuëng Meureudu biasa dari Kling keudeh kan. Nyan ban seubeuna jih surah, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menjadikan kamu dan menjadikan pekerjaan kamu. Jadi, yang jadikan pekerjaan kita adalah Allah, tetapi yang berbuat bukan Allah. Di situlah apabila kita berbuat yang kebaikan diberi pahala, kita berbuat maksiat dosa. Artinya, bermula Allah Taala itu menjadikan akan segala zat kamu dan menjadikan Ia akan segala perbuatan kamu, seperti firman Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Artinya, dan tiada ada daripada suatu yang melata di dalam bumi ini melainkan atas akuan Allah Taala pada memberi rezeki akan dia. Nyan pih bèk salah surah lom. Dalam ayat tersebut, apa saja yang melata-lata di atas bumi, Allah telah mengaku memberi rezeki. Nyan rezeki bèk maté, kon jeuet tagum bulumak, kon jeuet pajoh poh-poh droe. Di seluruh dunia yang paling lama ureueng mogok makan padub? 60 uroe leubeh, ya? Pun 63, pun 62. Phôn that teujadi mogok makan di Eropa. 60 uroe. Berarti berdasarkan ayat nyoe, Allah geuakui, geuangkée, bahasa geutanyoe, geuangkée rezeki geutanyoe, rezeki nyang meunyoe hana nyan maté teuh. Kon tiep uroe beuna lhèe boh mok. Nyan payah mita. Hanjeuet, keunan cerita dalam hadis. Meunyoe bahasa Aceh, "Ya Rabbi, ya Rabbi, neubi péng saboh guni." Hanjeuet. Nyan geulet lé Saidina Umar, ureueng nyang hana woe-woe dalam meuseujid. Nyan Muhammadiyah jicok nyan. Icok dali, hanjeuet treb duek dalam meuseujid, karena Saidina Umar geulet ureueng lam meuseujid. Pasai geupeudong tarawih 20, han jitueng, geuhon. Hana cocok deungon rasio jih. Bak let ureueng bèk treb duek lam meuseujid lheueh seumayang, cocok deungon rasio jih, icok. Nyoe, nyoe. Peue takheun? Haram jadah takheun. Nyang mangat meunan takheun. Haramun jiddan, haram jadah nyan bèk han teupeu makna basa Arab. Haramun jiddan, hana jipakèk sama sekali nyang lagèe nyan. Meunyoe tueng, tueng babeh, karena nyang yue tueng Saidina Umar Nabi. Sampai Nabi geumeukawen ngon aneuk Saidina Umar. Geutanyoe ka nyang bak cocok ngon rasio tatueng bak let-let ureueng. Nyang geulet lé Saidina Umar ureueng raya ulèe teuôt. Beu jak mita raseuki, geuduek lam meuseujid sabe na ureueng teuk jak jok seudeukah. Seudangkan aneuk ngon peurumoh deuk di rumoh. Nyan, kon geulet mantong lé geusipak meunan cerita dalam hadis. Jadi, rezeki nyang geutanggong, nyang watèe hana rezeki nyan, maté. Nyan karab maté teuh, meunyoe na bu saboh am, han maté trok bu saboh am. Nyan meuploh uroe nyang ka u likot bisa dalam keuadaan deuk. Jadi, meunyoe salah surah nyoe, hana teuk ureueng meukat, hana teuk ureueng jak u blang lé. Mandum rezeki ka geutanggong di Allah, taduek mantong, 'oh beungoh, tabeudôh éh, taduek tahah babah u langèt na. Bèk ilèe rezeki sang meu-ék cicém hai tu lam babah tu. Ha, ha, si. Dan lagi firman Allah, "Idza jaa ajaluhum ya la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Artinya, apabila datang ajal mereka itu, niscaya tidak dapat dikemudiankan barang satu saat dan tiada dapat didahulukan barang satu saat, karena rezeki seorang dan ajalnya itu telah muqaddar di dalam ilmu Allah Ta'ala, yakni telah tertentu di dalam ilmu Allah Ta'ala dan di dalam Lauh Mahfuz, tiada dapat berubah sekali-kali. Jadi, ajal dan rezeki telah ditentukan dalam ilmu Allah. Ajal tidak boleh tertakhir dan tidak boleh terdahulu. Demikian pula di dalam Lauh Mahfuz. La yasyuzzu an qabdatihi maqdurun wa la ya'zubu an ilmihi tasariful umur. Artinya, tiada keluar daripada kudrah Allah Ta'ala itu segala makdur, yakni sekalian makhluk, dan tiada sunyi daripada ilmu Allah Ta'ala itu segala kelakuan perkara segala makhluk itu. Apa saja yang kita kerjakan di dalam ilmu, di dalam alam, Allah tetap mengetahui. La tuhsi maqduratihi wa la tatanahi ma'lumati, artinya tiada dapat dibilang akan makdur Allah Ta'ala itu, yakni makhluk Allah Ta'ala itu, tiada dapat dibilang karena syurga dan segala nikmatnya itu kekal yang tiada terhingga, dan neraka dan siksanya kekal yang tiada terhingga, dan sekaliannya itu dijadikan Allah Ta'ala, dan tiada dapat dihinggakan akan segala maklum Allah itu, karena ilmu Allah Ta'ala itu tiada dapat dihinggakan, yang takluk ia kepada segala yang wajib dan segala yang mustahil dan segala yang jaiz, dan sekaliannya itu tiada baginya perhinggaan. Dumna makhluk nyang ka geuciptakan oleh Allah, nyan han ék tahingga, hana peue tajak useuha taneuk jak bileueng padum droe ureuëng di dalam donya nyoe, padum droe leumo, na hana kheun droe leumo, padum boh leumo, padum bak kayée, nyan hana peue cuba jak bileueng. Nyang na ipeugah dalam ilmu bumi nyan diura-ura, ditaksir. Meunan cit sesuatu yang takluk ilmu Allah. Ilmu Allah luwah that takluk. Kalau kudrah tadi kepada yang mungkin, tetapi ilmu kepada wajib, mustahil, dan harus. Berapa banyak sesuatu yang takluk dalam ilmu Allah Ta'ala pun tidak bisa dihinggakan. Demikian, mudah-mudahan yang akan datang kita sambung nanti sifat yang ketiga daripada sifat wujudiyah ataupun sifat ma'ani, yaitu ilmu. Baik, kepada hadirin yang berbahagia, untuk masalah dan pendengar kami di Radio Indonesia 107,7 GHz, kami umumkan sekali lagi bahwasanya nomor yang SMS itu 0811 6806913. Kami ulangi, 0811 6806913. Dan di awal ini kita akan buka majlis tanya jawab. Dan persilakan majlis di Masjid Raya ini untuk memberikan pertanyaan. Mohon disebutkan namanya, asal dari mana, kemudian pertanyaan singkat, padat, dan jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Nama saya Ghani. Nama saya Haji Ahmad Ghani yang belum kenal. Yang sudah kenal, kami sampaikan lagi kepada. Pertanyaan pertama, Walid, tentang ciptaan Allah. Siap. Terima kasih. Pertama, masalah kun fayakun. Ureueng meurajah pih geukheun cit nyan, tapi na salah. Kun kata Allah, fayakun kata Muhammad. Bak ureueng rajah deungoe, yoh beuet lôn, jak mé-mé nèk mi sakét. Kun kata Allah, fayakun kata Muhammad. Oh, watèe takalon dalam tafsir, Allah tidak memakai kata-kata kun untuk menjadikan segala sesuatu. Tiak nyoe ban lheueh. Tiak nyoe ban lheueh. Salah satu daripada sifat wujudiyah ataupun sifat ma'ani adalah kudrah. Allah menciptakan segala sesuatu dengan kudrahnya. Pakon cit dalam Al-Quran geutuléh, "Wa idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun." Sareh dan jelas, apabila Allah berminat menciptakan sesuatu, Dia berkata kata kun, maka ada ia. Kan jelas that inan geupakèk kata-kata kun. Nyan terjemah, Teungku. Nyang keujeuet sering lôn peugah, ureueng jeuet terjemah Quran bèk geujak hu huköm. Nyang jeuet hu huköm, nyang jeuet pahami maksud daripada terjemahan tersebut. Karena lagèe as-salah terjemah jih kan doa bil khair. Pane na aqwalun wa af'alun hinan dalam Quran, salah. Meunyoe bahasa lughat, salah adalah doa bil khair. Hana perlu meuseujid. Bang perlu nak tateupeue kai tamong watèe. Meudoa mantong. Lam keudè, lam pasai eungkôt, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Bèk trok wa qina, pih jeuet nyan, ék nan mantong ka jeuet cit. Ka lheueh seumayang nyan. Meunyoe secara terjemahan. Meunan cit terjemahan bunoe secara lahir Allah geukheun kun kepada sesuatu yang berminat untuk diadakan sehingga fayakunu ada ia. Dalam tafsir hana kun, hana keuh dan nun, nyang na geujadikan sesuatu dengan kudrah Allah secepat kun. Meunyoe takheun kan cepat that kun, dum nyan teuh, dum nan keuh cepat ada sesuatu yang Allah jadikan dengan kudrahnya. Hana pakai kun. Ka saboh. Yang kedua, selawat pada khutbah. Selawat pada khutbah harus dipakai nama langsung nama Nabi. Hanjeuet kalimat bahasa Arab yang terpaham kepada Nabi. Contoh, Muhammadun, nyan nyang ka biasa, nyang ka ma'ruf bak geutanyoe, meunyoe Nabi geutanyoe bernama Muhammad. Man la nabiyya ba'dah, seseorang yang tidak ada lagi nabi sesudahnya. Nyoe lepas dengan Mirza Ghulam Ahmad dan Musaddiqnya dan Lia Eden-nya, nyan bèk bicara nyan ilèe. Geutanyoe ureueng Islam ka hana nabi lé, lheueh Nabi Muhammad. Berarti man la nabiyya ba'dah, madlulnya atau pengertiannya saban dengan Muhammad. Muhammad nabi yang terakhir, man la nabiyya ba'dah pun nabi yang tidak ada lagi nabi sesudahnya. Sama. Tetapi man la nabiyya ba'dah itu bukan nama bagi nabi kita. Hanjeuet. Asyrafil mursalin. Peue makna jih? Yang paling mulia daripada rasul. Jatuh kepada Nabi Muhammad. Tetapi asyrafil mursalin itu bukan nama. Yang nama neulop dala'i 201 asmaun Nabi. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sayyiduna, Taha, kena. Meunyoe na tom meudala'i na, meunyoe hana ka keuh na jangak bak langét mantong. Nyan geusyarat. Tapi Nyoe hana hadih. Hana hadih bak lôn, bak ureuëng tuléh lam kitab mungken na. Geusyarat bak seulaweuet keu Nabi dalam khutubah, khutubah Jumat. Hana si khutubah pat laén, khutubah nikah enteuk laén. Geusyarat bak meuseulaweuet keu Nabi dalam khutubah uroe Jumat beupakée salah satu daripada nama beliau yang 201 itu. Nyan ibarat kitab, hadih hana jeuet lé lôn ka lheueh janji awai kon meunyoe pakat beuet hadih bak lôn hana. Teuma na lagoe sikrek-krek nyan ata teukeujot lôn ata trok keudroe kon ata lôn meurunoe that. Hanjeuet, asyrafil mursalin hanjeuet, man la nabiyya ba'dah hanjeuet. Meunyoe neukalon, meuheuet neukeuneuk balek-balek bék saban ngon gob, neulop dalai lé. Yasin jeuet. Kon Yasin ceumeucok. Kon Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin salah satu daripada nama Nabi yang 201. Sallallahu ala Yasin. Bah tahe ureuëng kini. Enteuk kai protes ke. Seulaweuet hana bunoe. Hana keu Nabi Muhammad, keu Yasin na, Nabi Yasin. Nyan syarat. Kemudian sikap geutanyoe makmum watée ka salah teungku imum, wajéb diperingati supaya diulang nyang beutôi dan nak sah seumayang mandum. Meunyoe hana, geutanyoe ka salah cit, ka tateupeue nyang teungku imum, teungku khatib salah, hana tapeuingat. Nyang keujeuet, soe nyang beuseudia meunjadi khatib harus beuseudia dikoreksi, diperingati enteuk. Kareuna gobnyan dong hinan kon keudroe geuh keu geutanyoe jamaah mandum. Kareuna nyoe ka hadih teuma. Al-khutbatani badlu raka'ataini minadh dhuhri. Dua khutubah itu adalah ganti dua rakaat zuhur. Maka seumayang Jumat tinggai dua rakaat. Ka geugantoe ngon khutubah. Berarti khutubah geuh harus beutôi. Karena gobnyan beuet khutubah geudong bak posisi padum ribée droe na ureuëng seumayang Jumat. Ka geugantoe deungon dua khutubah nyang gobnyan baca untuk dua rakaat seumayang leuhô. Nyang ka jadi Jumat hanya dua rakaat. Hanjeuet ban galak gobnyan. Meunyoe hana geudeungoe, cok sinthop u yup, kon teumpat kah nyoe payah kheun. Meunyoe geutanyong lé ureuëng tanyong, lôn peurintah jih beuna. Ka paneuk ka neusinthop, soe yue Walid. Bèk Abu Mudi dikheun Walid, Walid. Meudaleh keu Walid nun tu. Walid Marhaban, Walid Muhibban, geuh that jai Walid ka. Meunyoe Abu Mudi jinoe siat sidroe, bèk, bèk. Keputusan muzakarah. Yang namanya geutanyoe manusia, laén rapat, laén buet. Nyan ka jameun kon. Na salah sidroe ngon abon jameun Teungku Syekh Awab. Gobnyan geuistilah rapat geutanyoe beurangkapeue rapat jeuet lagée rapat bue. Bue ka na dua lapéh mata jih. Jih iteungeut, teungeut pada hakikat nampak bak geutanyoe sang jih jibleuet. Nyan keuh meunan ikot rapat. Lôn anggota MPU provinsi. Meureutôh ka tausiah keu gubunur, hana meusaboh jalan. Di kamoe hana ngon peujalan, péng-péng awaknyan bi that meumeukreueh hana pat cok péng teuk. Hase, hase. Baru hase MPU berdiri sendiri. Dalam praktek, tapi dalam tulisan sama. DPR, MPU, gubernur, peue ya, Kajati. Peuet nyoe, Muspida Plus. Santeut, santeut bahu. Tapi DPR hantom mihôi MPU, peue nyoe yue peubuet, peubuet keudroe jih, kepala dinas meunan, gubernur meunan, ha, sapeue. Jana kamoe duek rapat, tausiah sampaikan kepada gubernur, tindak lanjut hana. Soe cit tindak lanjut ka keu keudroe teuh. Lah agama han geubi, tapi yang tindak lanjut adalah hak pemerintah. Ureuëng nyang punya peue kheun, syaukah, kekuatan. Tapi hana geulaksanakan. Nyan disinoe lôn deungoe na nyang geumat siat tungkat. Nyan geukomen lom. Nyoe atra sunat, geupinah laju keudeh. Dak deh ka hana geumat, bèk geumat, keupeue jak geupeurunoe ureueng. Ureueng jiteupeue dalam padum boh tuntutan geutanyoe peulaksanaan salat Jumat hinoe nyang hanjeuet han muwalat rukon khutubah. Bang dua kali sunat, mat tungkat sunat. Peureulèe saboh teuk. Muwalat nyan nyang wajéb. Meunyoe hana muwalat, nyan han sah khutubah. Bèk neujak peugah nyan na khilaf. Karena muqabil azhar bak masalah muwalat hanjeuet amai, karena kon pribadi meusangkot deungon Jumat ureueng laén, Jumat makmum. Saran untuk peugöt tungkat nyan lôn dukong, tapi ék jalan. Nyang ka teuntèe jalan, maséng-maséng beuna tungkat lagèe lôn. Trok u meuseujid, meunyoe khatib hana geumat, tajok adu. Atra-atra geutanyoe kadang beu geumat, panyang that tungkat inoe. Lôn nyang na hireuen, pakon bak watèe wisuda na tungkat nyan imat lagoe. Nyan peue atra Nasrani peurunoe nyang keujeuet hana tuwoe-tuwoe. Karena ureueng tanyoe ka paléh meunyoe atra Nasrani han tuwoe. Ilôn wisuda aneuk bambanyoe bak keudoktoran, kan. Lôn kalon ureueng inong tapi buet khutubah geudum lé keusintom. Oh, man. Teujalok lôn. Nyoe sang Nasrani peurunoe. Itanyoe mumat bak KUHP, kasih uang habis perkara, kan? Keudeh kitab geutanyoe, kitab Belanda keubah, kitab nyang ulama keubah, hantom tabeuet. Ya. Kemudian, saboh nyoe, DSI harus cetak tungkat. Dan terakhir bunoe, rukun khutubah geutuléh beugöt dan harus siap siapa yang jadi khatib geubaca, bèk lé terjadi kesilapan. Nyang geusambong bunoe pakriban kheun, "Asyhadu an la, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ngon dhamer. Hanjeuet cit, "Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyan meunyoe khutubah Jumat hanjeuet deungon dhamer. Sallallahu ala Muhammad jeuet. Jadi tapeugöt keu gura-gura jeuet. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu ala Muhammad. Nyan ka jeuet. Deungoe, sallallahu alaihi wasallam, hanjeuet. Kon bak mangat tadeungoe jeuet ngon hanjeuet nyan. Bak ilmu nyang ka geutanyoe peulajari dalam kitab. Kurasa inan jawaban, mudah-mudahan bermanfaat. Baik, selanjutnya kita persilakan penanya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Lôn tuan hamba Allah segala minta sikrek, Abu, izin keu lôn seumayang malam nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ingin saya tanyakan, Abu, jika dipertanyakan kembali, bagaimana caranya orang yang bertaubat yang sekujur-kujurnya diselimuti dengan bulu tato, lalu dia operasi hana péng karena awaknyan sigohlom preman. Jadi, karena kesadaran dia bertobat. Watèe dia bertobat, péng ka operasi, nyang ingin lôn tanya, kiban cara gobnyan untuk pelaksanaan seumayang? Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, terima kasih. Treb ka na cit pertanyaan mengenai dengan masalah tato. Tato yang asli han trok iseumayang. Dikeumanek menyampaikan wudhu kepada anggota yang bertato. Tetapi ada sedikit kemudahan dalam agama kita, kalau tato itu tato yang asli, hukum memakainya haram. Yang seharusnya wajib dipindahkan. Karena saat dipindahkan timbul kemelaratan. payah disie asoe kan? Dipinah asoe, karena nyan kan bak kulét, trok dalam asoe. Rupanya agama geutanyoe watée ka meukarat kaluah, iza daqa ittasa'a. Nyan lagée bunoe cit. Hadih nyan kan kaidah fiqh. Iza daqa ittasa'a. Apabila sempit, luas. Nyan kan hai kab bak ulée. Oh, macet mangat jak, ikab bak ulée teuh. Nyoe kon bicara macet di jalan. Pakriban oh jalan sempit luas. Hai teurimong bak ulée. Agama, sesuatu hukum yang bak tapeutimang hukum nyan timbul keumelaratan, di situ dimaafkan. Jadi, tato jeuet seumayang laju lam keuadaan beurtato. Teutapi ingat, desya pakèk hana hadeuh-hadeuh. Desya pakèk nyan teutap na, tapi seumbahyang sah karena keuadaan mudarat. Bahkan keunan surah seumayang hormat watée, ié hana, tanoh pih tan, tayamom hana, wudhu hana, seumayang laju. Meunyoe maté di cong kayée nyan dan dalam keuadaan terikat, geutueng seumayang geutanyoe, hana wudhu, hana sapeue. Nyoe ureuëng meutato lagée nyan cit. Saban that lagée ureuëng jahé. Meunyoe jahé kon le surah nyang geumaafkan. Geutanyoe hana tateupeue tadong imum kareuna niet tatakbir intiqalat, zikir. Adakala zikir beserta memberitahu kepada makmum kita sujud, rukuk dan sebagainya. Hana tateupeue huköm nyan, tanyoe hana tabeuet. Ka itulak lé ureuëng, ka idong imum. Sah seumayang. Tetapi membiarkan kita dalam keadaan jahil itu dosa besar. Tarkut ta'allum kabirah. Tidak belajar itu dosa besar. Ka trok bak surah nyang geupeumeu'ah bunoe, tadong imum hana tateupeue ata nyan hanjeuet, dosa besar jahil teutap mantong, tapi seumayang teuh sah. Item bak ulée droeneuh, desya mantong seumayang sah. Beuitem, hana item diceupet, diceupet bacut. Karena hana meusangkot dosa besar bunoe dengan syarat sah seumayang. Karena ka didong mudarat, ka idong keusempitan, maka luwah huköm. Makna luwah geupupui huköm. Bak tapeugadôh tato meularat, ka keuh geupupui huköm sah seumayang walau dalam keuadaan beurtato, teutapi dosa pakèk teutap mantong. Lagée bunoe dosa jahil, membiarkan diri dalam keuadaan jahil mantong bak sot, teutapi na hal-hal nyang karena jahil dimaafkan. Jadi taubat teutap penyesalan. Watée takaji syarat taubat ka lhée boh meunyoe hana meusangkot ngon aneuëk Adam. Taubat daripada tato nyan hana meusangkot ngon aneuëk Adam. Kon hak gob, na tacok ata gob, na tacok hak gob, hana hinan. Berarti iqla' nyan hana mungkin. Na muphom iqla', sedang berbuat dosa kita tinggalkan. Lagée ureuëng teungoh geuceumeucue, geutiek bak sot padé gob, bék jadeh geucok lé, nyan iqla'. Meninggalkan tato tidak memungkinkan. Tinggai dua boh teuk, menyesal dan tidak, cita-cita tidak mengulangi kembali. Nyan ka phui lom, ka phui lom ureuëng meutato taubat. Hana wajéb iqla' karena mudarat, tinggai menyesal dan cita-cita tidak mengulangi kembali. Demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan Abu, nama lôn Muhammad Abdullah, ulôn bertanya lam padum-padum boh pertanyaan. Yang pertama, Abu, pakriban tata cara tapeugah aurat, misalnya beurangkat teungoh jalan, atawa tapeugah rumoh bak teumpat nyan, dan atawa pun tapeugah keudè bak teumpat nyan. Dan yang kedua, tentang patah gigi. Pakon meuseuti tentang keluarga, pakon aneuk miet nyan hana keunong lé harta warisan daripada syik. Dan nyang keulhèe, Mursyidin. Terima kasih. Hukum pinah kuburan karena taneuk peugöt rumoh atau taneuk peudong keudè. Yang sebenarnya hukum dasar kuburan nyan han jipinah. Cuma na keulonggaran bacut, meunyoe ka 50 thon. 50 thon trép, nyan hana payah pinah lé. Jeuet tanom manyèt laén, jeuet peugöt bangunan di ateueh kuburan nyan langsung. Nyan hukum dasar tapi. Karena dalam kajian geutanyoe tentang hukum fikih, na geukheun hukum aridhi. Lagèe dasar seumayang hukum jih wajéb. Tasôk silop gob, ka meurampok, ka hareuem. Tangieng keunoe keudeh, ka meukruh. Seumayang teutap seumayang wajéb nyang teugugur, tapi ka berpakaian, meunyoe kheun kamoe di dayah berpakaian dengan meukruh. Dan na tilom tu yang berpakaian dengan peue-peue laén. Jadi, hukum yang asli pinah kubur han jeuet. Tetapi na keulonggaran meunyoe ka 50 thon u likot, nyan hana payah pinah. Tanom manyèt jeuet, peugöt bangunan jeuet di ateueh nyan. Tinggai tanom diri mantong. Kemudian patah titi. Pusaka yang geujok kepada aneuk. Aneuk ka meuninggal, tinggai cuco. Sedangkan na aneuk laén. Cuco nyoe dipadok lé aneuk laén. Meunyoe hana aneuk laén, sidroe ureueng aneuk agam saboh ka meuninggai. Aneuk agam nyan na, aneuk agam droe geuh, cuco bagi ureueng maté nyan meurumpok, hana soe padok. Nyan hana patah titi, mudah-mudahan göt rangka baja. Nyoe nyang patah titi, adék abang. Abang ka meuninggai, na aneuk agam. Nyang adék nyoe mantong udép. Nyoe adék nyoe tukang padok cuco. Ya? Ibnun dipadok ibnul ibni. Anak dapat menghijabkan cucu. Nyan istilah patah titi. Na ureueng salah surah. Ibarat kitab nyoe kon Quran sang, meunyoe salah hom neuperbaiki. Wabnul ibni kal ibni. Nyan lam Bajuri na sang. Wabnul ibni kal ibni. Cucu sama dengan anak kandung. Geuhue laju surah. Pat-pat nyang na cuco saban lagèe aneuk kandung. Sebagaimana aneuk kandung mendapat pusaka, cuco pih mendapat pusaka. Padahai apabila hana lé ayah jih ijok pusaka, bèk na apa, bèk na abua jih. Meunyoe na apa dan abua hana meurumpok, nyan surah patah titi. Di Indonesia yang awai peukaru adalah Munawir Sazali jameun. Ka geupeuteubiet surah hana patah titi. Dan jinoe ka akurat. Nyoe lôn lakèe meu'ah sang di Departemen Agama hana patah titi lé. Geubagi laju. Peue takheun geubagi ata, tapi ata gob mita ngon bagi-bagi laju mantong. Ha. Boh cudieng. Salah satu syarat wajéb zakeuet biji-bijian atau padi, mimma yazra'uhul adamiyyu, hasil ditanam oleh manusia. Nyang geupeuteubiet hinan bijéh limé dimé lé ié raya. Banjir lagèe baroesa, jiangkot teuk bijéh gob idéh di ateueh, itumpok bak umong geutanyoe. Timoh hingga berhasil tapanen. Nyan hana keunong jakeuet, karena hana tapula geutanyoe dimé lé ié raya. Teuma ata tapula ka lheueh tapanen, geujok lom lé Allah rezeki. Kadang-kadang na nyang leubeh gét ata dudoe ngon ata awai. atawa ikat bak tikuih. Boh ciding hana ikat bak tikuih kan leubeh gét lom. Meunyoe hana berlaku adat di gampông nyan i'rad, makna i'rad hana tueng lé, sehingga jidroe i leumo pih jeuet, ijak koh lé ureuëng laén pih jeuet, nyan hana wajéb jakeuet. Tapi meunyoe berlaku adat boh ciding nyan geucok lé ureuëng po, sehingga dipiléh lé ureuëng laén beungéh, dipeurot leumo ureuëng laén beungoh, nyan beungoh mungken, beungéh. Hana anggab paih lom lidah. Beungéh, beungoh. Hana wajéb. Nyoe berlaku adat hana tatueng lé, hana wajéb. Nyoe berlaku adat tacok, wajéb. Demikian. Terima kasih kepada Bapak Buya. Berikutnya kita selingi dulu dengan SMS yang masuk ya sekali dari pendengar kita di Radio Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu yang dimuliakan Allah, bagaimanakah caranya agar kita selalu istiqamah dalam taubat? Adakah amalan-amalan khusus untuk hal tersebut? Dan bagaimanakah untuk sungguh-sungguh kembali bertaubat jika terlanjur kembali bermaksiat kepada Allah? Istiqamah dalam taubat. Berarti orang itu sudah taubat, tetapi kembali kepingin berbuat dosa. Hana peue-peue. Di meunan tapeugah. Bah bré, muphom pat na bré huköm tanyoe. Ka lheueh berdosa, ka tataubat dan mencukupi syarat-syarat. Datang hasrat ingin berbuat dosa kembali, itu dosa baru yang telah lama sudah hapus. Cara penekanan jangan timbul hasrat untuk berbuat lagi itu mungkin kita bayangkan, kita ingat apa siksaan yang Allah akan berikan jika kita berbuat dosa tersebut. Itu mungkin salah satu istiqamah di dalam taubat, jangan lagi cita-cita untuk berbuat dosa kembali. Demikian. Pertanyaan berikutnya dari pendengar kita. Assalamualaikum, Bapak yang mulia. Apakah lima mazhab yang empat membolehkan calon istri memberi syarat kepada calon suami untuk tidak berpoligami setelah menikah? Kalau ada yang membolehkan, apa hukumnya apabila sesudah menikah suami tetap berpoligami? Terima kasih. Hana ada jelas, eh? Ulang tu. Apakah lima mazhab yang empat membolehkan calon istri memberi syarat kepada calon suami untuk tidak berpoligami setelah menikah? Kalau ada yang membolehkan, apakah hukumnya apabila sesudah menikah suami tetap berpoligami? Nyoe pura karena geutanyoe mazhab peue, ilôn mazhab Syafi'i. Hana malée lôn peugah, karena ladôm ureuëng bangga ka geujak u Mesir atau bak UIN nyan geucok perbandingan mazhab. Karena nyang le ureuëng watée geucok perbandingan mazhab, han geuturi piléh lé, óh geubandeng-bandeng ka mumang. Teumasuk almarhum Abuya Doktor, gobnyan péng bank nyan hana riba, haleue cok péng bank hana riba. Keuputusan ulama Mesir. Inan teukeujot bacut. Pakon bak ulama Mesir geumumat, kon bak kitab. Karena beliau geucok perbandingan mazhab mumang, ilôn han lôn tem, karena tidak sanggup membandingkan. Nyan dalam mazhab Syafi'i hana geubi wewenang kepada seorang isteri untuk menetapkan satu syarat kepada suami jangan berpoligami. Hana. Nyan hak geutanyoe, lakée meu'ah nyan bak kerudung, bak kerudung putih lakée meu'ah, hak pakiban takheun, prerogatif nyan. Seorang suami hana jeuet geudikte lé ureuëng inong. Cuma nyang seharus jih, apabila suami berpoligami, ureuëng inong payah geurasa syukur. Ka meuweuek jatah suami, meuhan gobnyan peutimang sidroe. Nyoe dua malam keunoe, dua malam keudeh, bebas dua malam nyan kan berarti bebas jeuet geujak beurangkaho, geujeuet ngon agam laén. Hana payah peutimang suami. Bahkan geusaran lom, "Abang, mita dua boh teuk nak lôn pri lôn." Nyoe kon beungéh. Beungéh ka geupeugah daripada syaitan. Arti lakée meu'ah, le ureuëng inong masalah poligami menuruti syaitan, bukan menuruti peurintah agama. Nyoe dalam Facebook ka macam ka hok-hok inoe hai. Bék lalo neuh ngon inong thot sabe nyang kamoe ka tinggai dalam Facebook nyoe. Nyoe nyan mayang-mayang, tapi nyoe nyan le, na can le tinggai laju. Lôn pih karab lôn program lom nang. Nyang kana janda nyoe payah mita gadis. Ha, meunyoe na bak droe nyang sah-sah teuk lôn tem ngon Abu nyan peugah laju na buku. Pertanyaan berikutnya, Abu yang mulia, apakah yang dimaksud beriman kepada yang ghaib dalam surah Al-Baqarah ayat 3? Kenapa tidak disebut beriman kepada Allah? Terima kasih. Dzalikal kitabu la raib. Yu'minuna bil ghaibi, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Di situ terdapat ibarat umum dan khusus. Nah, yu'minuna billahi, khusus kita beriman dengan Allah. Sedangkan kalau dikatakan yu'minuna bil ghaibi, Allah termasuk di dalamnya. Dan antara lain yang gaib, surga, neraka, azab kubur dan sebagainya. Jadi, kalau yu'minuna billah, terfokus kepada beriman dengan Allah. Sedangkan muttaqin bukan hanya yang beriman kepada Allah, yang beriman kepada yang gaib, yang di dalamnya termasuk beriman kepada adanya Allah. Demikian. Pertanyaan berikutnya, Abu. Selama ini banyak sekali yang dibahas tentang Nur Muhammad terkait baharu dan qadimnya. Apakah Nur Muhammad itu qadim atau baharu menurut kitab ilmiah? Tentang Nur Muhammad itu makhluk. Sedangkan di ilmu tauhid yang kita pelajari tadi, sesuatu yang mulanya tidak ada, kemudian dijadikan oleh Allah baru ada, itu baharu atau bukan qadim. Allah menciptakan Nur Muhammad dari nur Allah. Nyang kana nur Allah, dari nur Allah geuciptakan keu Nur Muhammad. Nyan hana sama lé, nyoe hinoe pih le that ureuëng meusireuk. Karena Muhammad diciptakan daripada nur Allah, meunyoe meunan, bacut saho dua laju. Allah pih Muhammad, Muhammad pih Allah, nyan salah. Rot na salah. Rot ayat bunoe, na khalaqa. Meunyoe droe geuh Allah hana khalaqa, tidak ada ciptaan. Siapa yang menciptakan Allah? Tidak ada. Nur Allah pun tidak ada yang menciptakan. Tetapi Nur Muhammad diciptakan oleh Allah dari nur Allah. Meunyoe basa Aceh, jitakheun geucok BO bak nur droe geuh Allah, geupeugét keu Nur Muhammad. Berarti adanya Nur Muhammad melalui proses ciptaan daripada Allah. Sesuatu yang belum ada, kemudian ada dengan diciptakan oleh Allah, itu dikatakan baharu. Jadi Nur Muhammad bukan kadim, tetapi baharu. Demikian. Baik, kemudian kita kembali kepada pertanyaan di majelis ini. Silakan. Kemudian yang ketiga, ini yang memang terjadi beberapa kali saya mendengar khutbah di mimbar itu sendiri, ada orang mengatakan masalah Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah itu kayak Imam Syafi'i itu Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi bagaimana dipertanyakan oleh mereka yang beliau, Al-Maturidi dan Asy'ari, apakah Ahlussunnah wal Jamaah juga? Karena beliau lebih dahulu pendapat kita bahasa pada Asy'ariyah atau Maturidi dan sebagainya. Ini mungkin jadi dua hal yang berbeda. Kenapa? Kalau kita Ahlussunnah wal Jamaah itu pasti mazhab Arab, terus asli berada. Ketika kata beliau, orang Maturidi dan Asy'ari itu lebih dahulu. Jadi apakah sahabat-sahabat juga bukan Ahlussunnah wal Jamaah? Demikian menurut tanggapan kami. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan yang pertama, ada di dalam Al-Quran secara terjemahan mungkin Allah bersemayam di atas aras. Tapi kalau nggak salah bukan di ayat kursi, di ayat lain, "Innallaha 'alal 'arsyistawa." Kalau di ayat kursi, "Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard." Ini menurut tafsir daripada kalangan Ahlussunnah wal Jamaah, istawa itu bukan meujunté, bukan bersila, mengerasi maknanya. Mungkin makna mengerasi, Allah setelah menjadikan langit dan bumi, Dia menjadikan aras. Kemudian mengenai dengan salat hormat waktu. Salat hormat waktu tidak perlu kepada tayamum dan wudu. Dicontohkan di dalam kitab-kitab fikih, seorang diikat di atas pokok kayu. Air tidak ada, tanah pun tidak ada, sedangkan waktu zuhur telah masuk. Dia langsung bersembahyang seapa adanya. Keue beurangkaho jeuet, rukuk sujud hana, ka keuh geubaca Fatihah, takbir baca Fatihah, ingat rukun, nyoe ka lôn rukuk, nyoe ka lôn iktidal, dan seterusnya. Kalau dia mempunyai kesempatan untuk salat yang secara normal, wajib salat yang lain. Kalau dia meninggal sebelum ada kesempatan untuk salat yang lain, Allah menerima salat yang untuk hormat waktu. Di dalam pesawat, di sini berbeda pula kami di dayah dengan orang-orang Muhammadiyah. Orang Muhammadiyah disuruh tayamum pada kursi pesawat. Sedangkan ilmu kita, tayamum harus pakai tanah. Di situ nggak ada debu dan nggak ada tanah. 1 jam pesawat terbang, sudah naik orang yang membersihkan. Peue nan nyang jirôh, eh? Hah? Nyang katanya, ya. Meunyoe bak bintéh di luwa mungkin na. Ka mungkin tabuka kaca, tajak cok tanoh BO bak bintéh luwa. Lebih baik kalau di kursi pesawat, lebih baik di mobil, di jalan. Nyang ka pasti na debu. Mungkin ureuëng nyoe salah paham, na hadis. Matan jih hana teuingat lôn lé, para sahabat dan Nabi pernah geutayamum bak bintéh rumoh. Bintéh rumoh ureuëng Arab jameun tanoh. Tanoh kliet nyan geutipék-tipék laju, lagée ateueng neuheun nyan ban saban that, lagée ateueng neuheun geutanyoe nyan ban rumoh ureuëng Arab. Jadi na debu, na tanoh. Pulang bak rumoh sakét. Ni di Bireuen na rumoh sakét keupala Muhammadiyah Bireuen. Nyan dipeugah bak pasien jih, ka trok watée neuseumayang, neutayamum maju bak bintéh rumoh sakét. Bintéh nyan lam kamar iduek, kamar nyan kamar ber-AC, tertutup seluruh. ruangan deungon kaca dan bintéh. Hana abée, keucuali ka muploh thon hana tasampôh-sampôh, nyan mungken ka na abée. Nyan iéleumé kamoe di dayah hana. Ureuëng sakét meunyoe hana soe mé tanoh keunan, geuneuk beudôh pih hana geutuho jak mita, ka ji-impus bak jaroe, ka keuh seumayang hormat watée. Keue beurangkaho jeuet meunyoe hana mungken geupeukeue kiblat, kareuna ka ipeuéh lé dokto geupeugah han jeuet balek-balek, lagée sakét lom uroe nyan, keunong saraf, han jeuet balek-balek, ka keuh sidak éh meunan. Teuma dudoe lôn cok keusimpulan keudroe, keusimpulan salah, tapi di droeneuh bék. Alah, adak taseumayang that inoe singoh payah seumayang lom, ka hana aju keudeh. Idroeneuh bék taseumayang takot maté. Lôn hana jadi maté. Ya, ya, lôn cit meunyoe maté paki. Kemudian Ahlussunnah wal Jamaah. Pakon nyang geukeumukakan lé ureuëng-ureuëng dakwah, ureuëng seumeubeuet, Maturidiyah dan Asy'ariyah. Sang-sang bak gobnyan Ahlussunnah wal Jamaah, Nabi kon, sahabat kon. Nyoe ureuëng bukukan kaedah, ureuëng tuléh kaedah, tata cara, sifat-sifat nyang meunurot Ahlussunnah wal Jamaah. Iéleumé nyang geutanyoe beuet bunoe kon nyan, nyan ata geutuléh lé ureuëng nyoe, sumber jih nyang ciptaan daripada Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Teuma Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki kon Ahlussunnah wal Jamaah, hantom geupeugah sifeuet 20 gobnyan, gadoh peugah bateue seumayang, sah seumayang. Itu laén bidang. Kalau mazhab nyang empat, bidang fikih. Karena kon ka kayém lôn peugah, toh imum geutanyoe. Ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah dalam tauhid, imum ureuëng jak ikeue adalah Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Dalam bidang amalan, fikih, mazhab peuet. Dalam bidang tasawuf adalah Junaid Baghdadi dan Imam Ghazali. Bék tapaham di tanyoe nyoe paham lôn jameun meunan. Imam Ghazali bangai, nyan na jeuet tasawuf. Mantek han jeuet sapeue. Umpan tajok kitab-kitab usul na karangan Imam Ghazali. Meunonjol gobnyan dan kitab gobnyan karang le dalam bidang nyan. Bék tapaham dong, ureuëng mazhab peuet nyoe sang ulok-ulok gobnyan hana meutasawuf. Keunan? Karena fikih gobnyan. Tantang seumayang nyan na geutu'oh sagai, puasa, akhlak geuh hana gét. Kan meunan. Meunan cit Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi sang meuseumayang hana gobnyan. Tauhid sagai. Kan meunan. Imum ureuëng jak dikeue. Lagée contoh, nyang phon ciptakan kaedah usul adalah Imam Syafi'i. Nyang hana pike lantak ngon singoh kon enohat, lantak ngon singoh. Pakiban geusuet kaedah usul dari Al-Quran. Di geutanyoe jinoe, deungon na kaedah usul gobnyan ciptakan, baru dapat tapahami Al-Quran. Na muphom nyang hana muphom ilée? Imam Syafi'i lam Quran geusuet kaedah usul. Di tanyoe inoe tabeuet kaedah gobnyan peugét nak tapahami Al-Quran. Karena lam Al-Quran na umum na khusus lagée pertanyaan bunoe. Pura pakon yu'minuna bil ghaibi, kon yu'minuna billah. Nyan umum khusus, kaedah usul. Tapi Imam Syafi'i geusuet kaedah usul nyan dalam Al-Quran. Nyoe bandingan nyang jeuet lôn. Bahasa Aceh na jinoe? Na lé jinoe weueb, neujaweueb peue tahe. Bahasa Aceh na jinoe? Na. Grammar, kaedah bahasa Aceh na? Hana. Ha, keu lagée nyan deh. Quran na, grammar jih hana. Hana meutuléh grammar, tata cara penggunaan bahasa Quran. Hana hinan. Tapi jeniusnya pikiran Imam Ghazali jeuet geusuet. Jinoe grammar bahasa Aceh. Nyoe meukeuthék, meunyoe rayeuk lom, meuleubub, meunyoe rayeuk lom, meuleuum. Nyan meunyoe ureuëng carông, geuduek, geudeungoe abua geumeututoe, nèk geumeututoe, geupeugah bacut-bacut. Meunyoe barang rayeuk, rhot, meuleubum. Ubeut lom, meuleubub. Meuleubub lom, geureuthek. Nyan ét lôn jeuet, nyang lôn jeuet lôn jaweueb. Muphom? Jeniusnya pikiran Imam Syafi'i bisa geusuet kaedah usul dari Al-Quran. Contoh, geutanyoe na minat taneuk peugét kaedah-kaedah bahasa Aceh beuteutulis. Takot dua teuk aneuk-aneuk geutanyoe han jeuet ilée. Ét cucoe lôn, aneuk lôn inoe ka bahasa Indonesia di rumoh. Aneuk miet beuet bak lôn pih payah lôn peugah nyoe bahasa Aceh jameun, keunan rumoh Aceh keunan jeundela. Uroe jih prak kheun nyoe, soe na teuingat? Nyan kan, nyan kan, na can gadôh. Jeundela rumoh Aceh saboh sagai. Hana le boh, ka lagée rumoh inoe rata pintéh jeundela. Prak geukheun lé nèk lôn, ka buka prak saát, ka ibleuet mata uroe nyan. Lôn watée lôn seumeubeuet, lôn ingat-ingat nyan bahasa Aceh nyang ka rab gadôh, hana soe bukukan. Imam Asy'ari dan Maturidi lagée nyan cit, dari Al-Quran cit geusuet. Sifeuet-sifeuet nyan, ata nyang ka teubeuet nyang lhée goe beuet kan, kan ayat Quran tu. Ayat Quran tu ka geusuet lé Imam Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi geupeugét keu ilmu tauhid. Bukan sahabat hana tauhid, bukan sahabat kan ahlu sunnah wal jamaah. Ureuëng nyoe nyang cetus dudoe. Atra nyan ka na awai kon pat lam Quran dan hadis. Geusuet lé ureuëng dudoe keu peudongan geutanyoe, karena geutanyoe mungkin han ék taraba lé dalam ayat dan hadis. Mudah-mudahan hana menyimpang. Ureuëng ahlu sunnah wal jamaah semenjak para sahabat ka na dan seterusnya na. Nyang ata barô nyang keu nyang kon ahlu sunnah wal jamaah nyang ata barô. Nyang ahlu sunnah wal jamaah ata jameun. Cuma geuseubarô lé Abu Mansur Maturidi dan Asy'ari keu nak mangat tapaham lagée nyang ka tabeuet lhée goe beuet ka. Ayat Quran geuboh makna, neuundang lôn neuyue surah teuk. Meunyoe ayat Quran ngon makna hana muphom droeneuh. Neubaca mandum teuk, tapi neucok keusimpulan teuk han jeuet. Payah pakék lôn karena ka awai lôn beuet bacut. Sikira dudoe lahé lôn awai droen mungkin lôn jak deungoe atra droen baca cit. Nyan ban sagai perbedaan. Demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang terhormati Abu Teungku Bandung, baru na lhée boh pertanyaan yang phôn, yaitu mengenai Allah. Jadi, pertanyaan ini, kena bertanya kepada Allah. Allah di langit. Na ureuëng tanyong, Allah pat? Nyan nyang beutôi jawaban nyang hana teupat. Meunyoe mupat salah. Karena ka lheueh tabeuet, ka lheueh malam, Allah bukon jisim. Allah tidak tersusun daripada unsur, le-le unsur hingga mempunyai bentuk. Meunyoe benda nyang meubentuk mupat. Karena Nabi geutanyoe watée geuék u langét, meurumpok deungon Allah, hana geupeugah inan Allah di langét. Nyang ék u langét Nabi. Pakon geupeuék? Karena nyang meudawa langét ngon bumoe, kon nyan lam lagu Allah hana di langét. Jadi salah meunyoe geujaweueb pat Allah di langét. Sabab jawaban nyang beutôi jinoe siat hana lôn teupat payah kheun. Kadangkala bék pakék jinoe siat jitanyong singoh lom teuk. Kadang ipike ka mupat, hana mupat Allah. Allah na hana mupat. Sebab Allah berlainan deungon geutanyoe. Meunyoe geutanyoe na mupat, pakai alamat. Na alamat bak KTP, Allah hana alamat. Ka lheueh tabeuet hana meujisim, hana bertempat, kon di langét dan kon di ateueh arasy. Ayat Quran, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah serta kamu di mana saja kamu berada. Ka kheueh lagée bunoe miliaran Allah. Ilôn na Allah di ngiréng lôn, idroeneuh pih na. Ék jeuet, han jeuet. Makna ilmunya Allah. Ayat itu muawwal. Ayat itu payah takwil. Karena na bait dalam Matan Jauharah, "Wa kullu nassin awhamat tasbiha awwilhu." Tiap-tiap ayat Quran yang membayangkan serupa Allah dengan kita yang baharu perlu kepada takwil. Lagée bunoe Allah di ateueh arasy, istawa alal arsy, bék makna meujuntée taboh. Meunyoe meujuntée ka na gaki Allah Taala, takwil kepada mengerasi. "Huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah serta kamu di mana kamu berada, ilmunya Allah. Ho nyang tajak, peue nyang tapeubuet geuthée lé Allah dengan sifat ilmu. Keunan ureuëng tuha kheun, puro sidom itam. Lam malam nyang keulam diyueb batée itam. Meusapat lhée boh itam geuteupeue lé Allah. Geutanyoe saboh mantong itam, le lampu hana teuho lé. Saboh itam, ureuëng inong teuputéh, lampu ka leuen, hana teuho lé. Pulang meunyoe meusapat itam dua boh atau lhée boh, Allah peuet boh itam geuteupeue, grak jih geuteupeue. Kemudian na lom hadis, Allah geutreun tiap-tiap sulus malam nyang akhir di tiap-tiap malam Ramadan. Nyang geutakwi kon zat Allah turun, berarti meunyoe turun zat Allah barokon di ateueh. Lheueh nyan geutreun keupada langét dunia. Ka saban ngon bunoe cit. Allah berjisim, Allah dari manyang geutreun u miyueb. Nyang turun adalah rahmat. Rahmat Allah nyang gudang jih di ateueh langét nyang keutujoh, treun keu langét dunia, geuyue bagi-bagi keupada geutanyoe nyang na beudôh, seumayang tahajud dan seterusnya. Kemudian na karu di antara ureuëng meudike ngon ureuëng meukari. Ureuëng meukari beurôh mandum, nyang bak mat, mat, nyang hana mat, hana mat. Ureuëng meudike kon meunan. Peunteng lagu beurôh, mat gadôh pih jeuet cit. Nyoe beutôi. Karena dimaafkan pada nazam barang yang tidak dimaafkan pada nasar. Nasar tulisan biasa, lagée kitab tanyoe beuet bunoe nyan, tulisan nasar. Nyan harus paneuk panyang, lagée peraturan tajwid. Meunyoe ka nazam, lagée contoh kasidah Burdah, bait nahu nyan, Ibnu Aqil, bait mantek. Nyan hana berlaku lé tajwid. Diutamakan iramanya. Miseue hana lôn cuntoh lé, ék nan muphom. Meunyoe namanya syair hana berlaku lé kaedah tajwid. Pada bukan syair yang berlaku kaedah tajwid. Misalnya, na tom dideungoe Barzanji. Barzanji itu ada nasar watée kisas. Abtadi'ul imla'a, kana ujong hana tu'oh lé. Nah kan? Nyan harus lagée baca Quran. Hanjeuet abtadi'ul imla'a, kreh-kroh, kreh-kroh ju hanjeuet. Nyang lhée aleh, lhée aleh, nyang saboh aleh, saboh aleh. Begitu bak tanaqalta fi aslabi arbabi sudadin. Nazam. Nyan tidak berlaku tajwid. Bahkan na lôn teumeung saboh tulisan salawat miseue jih. Nyang sala bak ujong bait jih ta ka keudeh bak phon bait awai. Karena nyoe hana jeuet lafai lé kasidah Burdah, na satu kalimat hana abéh bak saboh bait, sikhan kalimat bak bait di likot, sikhan teuk keudeh bak bait ukeue. Watée takheun kan hana meusaboh kalimat, meupisah. Itu diperbolehkan pada nazam. Berarti meunyoe kon nazam diutamakan tajwidnya, pada nazam hana lé geuutamakan tajwidnya. Nyoe contoh nyang ka biasa. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Soe yue peuteudeung bak mat? Soe yue peuteudeung bak lam? Bak tulisan hana mat. Tapi bacaan na, pakon iramanya. Na ureuëng ka geuprotes inoe, karu kari deungon peunyair bunoe, kana ladôm, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Soe gét lôn kheun saat nyoe ngon bunoe. Meunyoe beugét bunoe nyan, nazam diutamakan, meunyoe bahasa Arab, buhu. Saat nyoe peue lôn peugah? Hah? Irama. Meunyoe bahasa Arab, buhu. Buhu na lagée lam yahtalim qattu ta. Nyan fa'ilatun mustaf'ilun, na nazam tertentu, na irama tertentu. Meunyoe salah takheun ka hana roh irama tertentu bunoe. Jadi dibolehkan pada nazam mukhalafah tajwid, tidak dibolehkan pada nasar. Masalah keunong cambuk ureuëng nyoe payah jak bak droe geuh Dokto Zaini atau Abu Dokto. Pakon hana geujalankan syariat lagée nyang geuatô lé agama. Nyan cambuk-cambuk jinoe bék neupike droe nyan atoran agama kon. Atoran dipeugét-peugét lé awak nyoe. Nyo kan? Nyoe ureuëng meuzina pane na nam goe cambuk. Sampai maté keudeh nyoe kan lheueh na peurumoh dalam nikah tai. Geuyue rhom. Nyoe kan meukeuna mantong nah, bék hana meu'oh, ka brat that ureuëng di pusat ka ijok diterapkan syariat Islam, bék hana tapeubuet. Peubuet laju bibi nyang ék geupeubuet, nyan hana keukuasaan bak tanyoe teungku. Karena bak teungku paling-paling saran, keputusan, hukum, tausiah yang pelaksanaan adalah pemerintah. Karena man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi umara. Yang sanggup biyadih adalah umara. Fa illam yastati' fa bilisani ulama. Ya, lagée nyoe bak beuet. Fa illam yastati' fa biqalbihi ureuëng awam. Tanyoe hana sapeue ulama kon, pemerintah kon, lam até teuh bék tarela sesuatu kemungkaran. Demikian. Kita sini dulu dengan pertanyaan di rumah oleh Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu yang mulia, saya Nia Terima kasih. Rebondingnya ata barô. Karena jinoe ka mubalek, jameun galak ureuëng keriting, jinoe ka galak teupat. Nyang na geutuléh dalam kitab hanjeuet peukeriting ôk karena tipuan. Meunyoe lamiet, nyoe keriting ôk lagée awak negro nyan teuga. Tapeukeriting ôk ureuëng geutanyoe na ianggab lé ureuëng bloe teuk teuga, timbul gharar. Peue kheun basa geutanyoe? Meusulet, eh? Meusulet kon lagée na ju. Jadi dilarang meusulet dalam agama. Jinoe meunan cit ka galak ureuëng keu peuteupat ôk, ôk keriting. Ureuëng hana galak ilée. Ipike meunyoe keriting nyan eumpung gutée, meunyoe teupat nyan sugôt pih hana payah bloe, ka nit lom biaya geutanyoe meukawen ngon ureuëng teupat ôk. Ihayak-hayak awak gata ho lagée lam TV ka teupat ju keudroe. Peungeut cit karena kon asli, dua uroe teuk ka keriting droe, karena yang namanya bukan asli kan bisa berubah. Meunan cit geupeugét geutanyoe lé Allah, gigoe teuh brat ukeue bacut. Mungkin hinan nyang meuhayum. Karena tampil beda dengan yang lain. Oh, hijak lam kawan ramé ka taturi peurumoh tanyoe lagée digi pue. Gizi. Ha, keu ka meuri jih nyoe. Adak ipakek reben itam, meuri cit bak igoe laén. Nyan jih sadar hana ipeureu rebonding jih, kawat gigi karena tampil beda ngon gob. Pakon lé geutanyoe han tateurimong lagée nyang geubi, ya Allah. Nyang ka teuntée nyoe pakiban geubi lé Allah lagée nyan geutanyoe. Keucuali ka tameukawen, nyan nyang ka laén. Jikheun teuk lé lakoe, nyan meuhana kaboh kawat igoe kutaleuek keuh, nyan ka payah tabek lakoe jak boh kawat igoe. Meunan cit, ôk keriting, ikei hana galak keu ôk kah keriting, ilôk lam babah lôn, ka jak teupat keudeh, nyan ka laén. Karena meunyoe kana suami, diutamakan hak suami. Tetapi tidak menyalahi 100% dengan hak Allah. Kon tajak koh jaroe nyan jeuet teuk. Demikian. Pertanyaan terakhir dari majelis ini, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu, lôn tuan nama Suni Harun, alamat di Kaju, Kecamatan Darussalam. Yang ingin lôn tanyong Abu tentang kebersihan, pembersih masjid. Jadi, bila masjid, kebanyakan kadang-kadang nyang bersih masjid nyoe mengharapkan dua, karena antara masjid na ék jak dan ék keucil. Dua. Watée di kampung masjid, bila di kampung dua kampungnya bakal masjid. Artinya atau besarnya. Meunyoe kamoe tanyong jameun, ureuëng duek bak bilon masjid nyan, ureuëng nyang meureuti bahya masjid. Dan pintu na ék keucil, na ék keucil, nyan ék keucil. Tapi jinoe dibersih dengan lagée nyan di bawah. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, bak ureuëng maté, Abu. Nyoe ureuëng hamil meninggai. Umu aneuk nyan dalam kandong ka trok watée, ka trok umu jih ka trok watée lahé. Sehingga meuninggai mak jih, na jih saboh peundapat dari ahli bait, nyan aneuk nyan tatanam dalam kubu, sabab mak ka meuninggai. Na jih saboh peundapat teuh, aneuk nyan takeuluwarkan deungon tacok batée kubu bak pruet. Tiga-tiga dalam pruet dan keluar dari tengah. Na saboh peundapat teuh, jak bak dokto untuk operasi supaya aneuk nyan lahé. Jadi, lôn tanyong bak Abu, kiban nyang Nabi ka cok, nyang pun nyoe ka cok ikut, lagée kamoe tadi. Kemudian pun cok nyoe ka na ulama di kamoe nyan. Dan apa dia? Sebab kamoe ka tahu. Nah, nyang kedua, na kasus saboh teuk Abu, nyang nyangkut dengan masalah wadah. Wadah nyoe cek tu. Oh, nyan keu namanya meninggal di luar kampung, di kampung. Hai, kadang lagi kita nak buat anak pendek dengan kita. Anak kuning, pembakar kita, wadah, sudah wadah, mungkin mati dengan wadah. Tiba kita wadah. Hanya itu wajib bagi kita yang berpendapat, mana dia datang kita, datang mana kita tanam ni. Yang anda menghadapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Pertama, tentang hukum meusuci. Nyoe takalon kitab fikih, beda kitab fikih dimulai dengan babut taharah atau kitabut taharah. Pertanda bersuci itu adalah tanggung jawab dan sangat dipentingkan dalam agama. Masuk salat harus suci, tawaf harus suci, mau memegang Al-Quran harus suci. Pat cit nyang salah jinoe? Hana tatem beuet nyan keuh salah. Hana tatem beuet, meuhana teuk tatu'oh. Di gampông pih kadang-kadang keu ureuëng peugleh meuseujid, syedara Teungku Imum Syik geucok KKN, kon kuliah kerja nyata. Karena gasien bacut, meunyoe geukeureuja bak masjid na seudeukah-seudeukah untuk uroe Jumaat. Seuharus jih ka tapiléh ureuëng nyang hana lom meungerti tapeubeuet ilée tata cara peugleh masjid nyan, karena meusangkot deungon keupeuntengan umum ureuëng nyang jak seumayang. Yang namanya najis ainiyah harus tapeugadôh ilée. Ék cicak payah peugadôh, ék cicém payah peugadôh. Oleh nyan tapeugét teumpat nyang keunong bunoe keu najis hukmiyah. Tidak ada bau, rasa, dan warna. Ba ka jeuet taplé ié. Plé ié pih hana payah beuilée u luwa, asai beumeugrak. Tapeureulée ubenoe ék manoe bunoe ka lheueh tapeugadôh, hana lé bée dan warna dan rasa, taplé ié bacut beurgeurak ék noe mantong ka jitamong dalam ghusalah najasah. Ka suci. Tapi ada ketentuan-ketentuan yang hana mungkin tabahas di sinoe. Nyan tanggung jawab Imum Syik. Meunyoe bila hana beureh pembersihan masjid, mengakibatkan seumayang ureuëng laén hana sah. Tapi tanyoe jak bak masjid saboh-saboh teumpat hana perlu taperiksa soe bila. Ni cirah ék cicak dikeulong nyan hana trok keunan cit. Tapeujrohkan bahwa yang namanya bila ka teuntée geutu'oh. Tapi meunyoe ka pernah takalon salah, nyan hanjeuet lé cit. Ya. Kedua, masalah ureuëng inong mengandung meninggal, bayi dalam kandungan ka berumur padub thon, padub buleuen, peuet. Peunoh, ha? Peunoh 4 buleuen. Nyan hanjeuet tanom ilée. Preh meninggal. Dan hanjeuet geunton ngon batée nupéh. Nak iteubiet u luwa, nyan keu urusan tanyoe nyan. Geuyue preh sampai meninggal baru tanom. Teuma meunyoe ka trok buleuen, padub sikureueng. Menunggu masa lahir ka meninggal mak, nyan mungkin boleh ke dokter untuk pembedahan. Teugon ngon batée hanjeuet cit. Nyang karena jinoe ka canggih bacut, karena sistem jeuet dicok, meu-7 buleuen pih jeuet kan, tapi payah dipasoe dalam inkubator. Na beutôi? Bék kalkulator enteuk. Payah bak ureuëng meukat. Nyan teuseurah, meunyoe ka trok bak dokter, ditanyoe hana peureulée lé, pakriban nyang mungkin. Nyang hanjeuet ata jameun nyoe, geunton ngon batée nupéh mangat meuninggal hanjeuet. Karena meunyoe diyueb 6 buleuen, nyan mungkin cepat meuninggal, tapreh siat mantong. Berlainan deungon leumo. Nyan huköm leumo geumé keunan ladôm. Ka meuninggai tatanom, meuleumo, leumo ulu, lheueh tasie ma jih, maté ma deungon tasie, nyan aneuëk lam pruet hana payah sie lé. Teutah pruet cok aju tek-tek peugét sôk. Itanyoe ureuëng Aceh beuh hareuem hai, di awak Arab nyan ilée karat. Karena hana kreueh tuleueng lom mangat that pajoh. Hana tinggai biyôh, meunyoe ka jeuet keu ma, tuleueng tinggai, meunyoe aneuëk lam pruet hana tinggai. Ya. Masalah wadang. Nyoe manusia, peue maom. Meunyoe ateueh nama manusia meuninggal, keuwajiban ateueh nama fardu kifayah, padub boh? Seumanoe, peugafan, seumayang, tanom. Teutap wajéb. Ukée panyang, ôk ka dicét nyang mungken han trok, iya, peutemom. Peutemom bék salah. Karena na keujadian aneuk miet meukulôb meuninggai, geuboh tanoh bak boh. Kheun, nyoe bék boh tanoh bak ôk eunteuk, karena bak ôk nyang han trok ie. Bék bak gukée, temom teutap anggota jih muka dan dua jaroe. Hana ie na tanoh. Nyang tanom dalam keuadaan hana suci han jeuet, hana suci han sah seumayang. Keuwajiban peuet kan? Seumanoe, peugafan, seumayang, tanom. Meunyoe hana suci, han sah, han jeuet taseumayang. Jadi harus dilaksanakan fardu kifayah sebagaimana yang mungkin. Ha, mungkin ngon ie dengan tayamum. Demikian. Terima kasih banyak kita sampaikan kepada Ibu bersama, Syekh Sukasi yang telah menguraikan tentang topik kita di malam ini. Dan ada beberapa pengumuman kami sampaikan. Insya Allah, malam Selasa ini ada zikir Nabi yang dilakukan dan tausiah disampaikan oleh Habib Novel bin Muhammad Al-Idrus di Majelis Al-Rawdah Solo, Jawa Tengah. Mohon kehadirannya dan ramainya di masjid. Kemudian, insya Allah, pelaksanaan Majelis Tasawuf kita untuk bulan depan jatuh pada tanggal 10 April, Jumat bulan depan. Kita harapkan juga untuk para hadirin sekalian untuk mengajak lebih ramai saudara-saudara, keluarga-keluarga untuk dapat mengikuti majelis di sektor ini. Dan akhirnya, sebelum kita tutup majlis ini, dengan kiranya Abu Mufid untuk memimpin doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna min ahlis sunnati wal jama'ah, wa la taj'alna min ahlil bid'ati wad dalalah. Allahumma nawwir bil kitabi absarana, wantaliq bihi lisanana, wa qawwi bihi azmana, wasta'mil bihi abdanana, bihaulika wa quwwatika, fa innahu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma astaudanaka ma 'allamtana, fardudhu inda ihtiyajina ilaihi wa la tunsina abadan, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.